Chapitre 26. Il y avait à côté du puits en ruine de vieux murs de pierre. Lorsque je reviens de mon travail, le lendemain soir, j'aperçus de loin mon petit prince, aussi là-haut, les jambes pendantes, et je l'entendis qui parlait. Tu ne t'en souviens donc pas? Disait-il. Ce n'est pas tout à fait ici. Une autre voix lui répondit sans doute, puisqu'il répliqua. Si, c'est bien le jour, mais ce n'est pas ici l'endroit. Je poursuivis ma marche vers le mur. Je ne voyais ni n'entendis toujours personne. Pourtant, le petit prince répliqua de nouveau. Bien sûr, tu verras où commence ma trace dans le sable. Tu n'as qu'à m'y attendre. J'y serai cette nuit. J'étais à 20 mètres de mur et je ne voyais toujours rien. Le petit prince dit encore, après un silence. Tu as du bon venin. Tu es sûr de ne pas me faire souffrir longtemps? Je fis halte, le cœur serré, mais je ne comprenais toujours pas. Maintenant, va-t'en, dit-il, je veux redescendre. Alors, j'abaissai moi-même les yeux vers les pieds du mur, et je fis un bond. Il était là, dressé vers le petit prince, un de ces serpents jaunes qui vous exécutent en 30 secondes, tout en fouillant ma poche pour en tirer mon revolver. Je pris le pas de cour, mais au bruit que je fis, le serpent se laissa doucement couler dans le sable, comme un jet d'eau qui meurt, et, sans trop se presser, se faufila et entre les pierres avec un léger bruit de métal. Je parvins au mur, juste à temps pour y recevoir dans les bras mon petit bonhomme de prince, pâle comme la neige. Quelle est cette histoire-là? Tu parles maintenant avec le serpent. J'avais défait son éternel cache-nez d'or. Je lui avais moulé le temple et l'avais fait boire. Et maintenant, je n'osais plus rien lui demander. Il me regarde gravement et m'entoure les coups de ses bras. Je sentais battre son cœur comme celui d'un oiseau que meurt quand on l'a tiré à la carabine. Il me dit, je suis contente que tu aies trouvé ce que manquait à ta machine. Tu vas pouvoir rentrer chez toi, comme c'est tout. Je venais justement lui annoncer que contre toute espérance, j'avais reçu mon travail. Il ne répondit rien à ma question, mais il ajouta, moi aussi, aujourd'hui, je rentre chez moi. Puis, mélancolique, c'est bien plus loin, c'est bien plus difficile. Je sentais bien qu'il se passe quelque chose d'extraordinaire. Je le serrai dans les bras comme un petit enfant, et cependant il me semblait qu'il coulait verticalement dans un abîme sans que je puisse rien pour le retenir.
Il avait le regard sérieux, perdu très loin. J'ai un mouton, et j'ai la caisse pour le mouton, et j'ai la moisselière. Il sortit avec mélancolie. J'attendis longtemps. Je sentis qu'il se réchauffait. Peu à peu. Petit bonhomme, tu as eu peur. Il avait eu peur, bien sûr, mais il rit doucement. J'aurais bien plus peur ce soir. De nouveau, je me sentis glacée par le sentiment de l'irréparable. Et j'ai compris que je ne supportais pas l'idée de ne plus jamais entendre ces rires. C'était pour moi comme une fontaine dans le désert. Petit bonhomme, je veux encore t'entendre rire. Mais il me dit, cette nuit, ça fera un. Mon étoile se trouvera juste au-dessus de l'endroit où je suis tombée l'année dernière. Petit bonhomme, n'est-ce parce que c'est un mauvais rêve cette histoire de serpent et de rendez-vous et d'étoiles. Mais il ne répondit pas à ma question. Il me dit, ce qui est important, ça ne se voit pas. Bien sûr, c'est comme pour la fleur. Si tu aimes une fleur qui se trouve dans une étoile, c'est dû la nuit de regarder le ciel. Toutes les étoiles sont fleuries, bien sûr. C'est comme pour ce que tu m'as donné à boire était comme une musique, à cause de la pluie et de la corde. Tu t'es rappelé, elle était bonne, bien sûr. Tu regarderas la nuit, les étoiles. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. C'est mieux comme ça. Mon étoile, ça sera pour toi, une des étoiles. Alors, toutes les étoiles, tu aimeras le regarder. Elles seront toutes tes amies. Et puis, je vais te faire un cadeau. Il rit encore. Ah, petit bonhomme. J'aime entendre ces rires. Justement, ce sera mon cadeau. Ce sera comme pour le. Que veux-tu dire? Les gens ont des étoiles qui ne sont pas les mêmes. Pour les gens qui voyagent, les étoiles sont des guides. Pour d'autres, elles ne sont rien que de petites lumières. Pour d'autres qui sont savants, elles sont des problèmes. Pour mon businessman, elles sont de l'or. Mais toutes ces étoiles-là, c'est tes ans. Toi, tu auras des étoiles comme personne n'en a. Que veux-tu dire? Quand tu regarderas le ciel la nuit, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, puisque j'irai dans l'une d'elles, alors, ce sera pour toi comme si rien, toutes les étoiles. Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire.